cov viv ncaus, koj puas yog ib tug poj niam uas niaj hnub nyob hauv vaj hauv tsev, uas yuav tsis muaj lub sij hawm los tu koj tus kheej, tsis muaj lub sij hawm mus khwv nyiaj khwv txiaj, muab tag nrho koj lub sij hawm rau tus neeg koj hlub, tus txiv neej uas koj cia siab? Koj puas yog ib tug tib neeg uas muab tag nrho koj txoj sia, koj lub neej tso rau tus tib neeg tuag theem lawv los koj yeej kam? Koj puas yog ib tug poj niam uas koj twb tsis nco qab los tu koj tus kheej, twb tsis sev yuav ib cev zoo rau koj hnav, ib pluag qab twb tsis sev noj? Vim hais tias yog tias thaum koj twb tsis saib koj tus kheej muaj nuj nqis lawm, ces koj txhob cia siab hais tias yuav muaj leej twg nyob lub ntiaj teb no saib koj muaj nuj nqis na. Kom koj nco ntsoov hais tias txiv neej lub siab ces lawv tsuas toob kas ib tug poj niam zoo zoo, phom nrog lawv txom nyem zoo li koj thaum lawv txom nyem xwb os. Ho yog thaum uas koj nrog lawv ntxeem, nrog lawv tiv txoj kev txom nyem dhau lawv lub neej muaj nyiaj lawm ces lawv yuav mus nrhiav tus zoo zoo nkauj hluas hluas haib haib uas ntse ntse los phim lawv lawm na. Ces thaum ntawd tus yuav poob lub kua muag uas lawv hais tias yuav laus kua muag ntshav thiab yuav tuag sawv ntsug ces yog koj xwb. Yog li ntawd hnub no yog koj tseem muaj txoj kev xav hais tias koj muaj txiv lawm koj yuav tsis tu koj tus kheej, koj muaj tug lawm koj tus txiv khwv rau koj noj lawm no ces thim koj txoj kev xav. Xab maim no yog koj ua li ko ces tus thiaj thoj nws yuav yog rau koj xwb, tus yuav tu siab yog koj xwb os mog. Ua zoo kom yus tau tus txiv saib yus muaj nuj nqis, tu yus tus kheej kom yus tus txiv txhob ntshaw lwm tus, khwv nyiaj kom koj tus txiv thiaj li saib taus koj, nws thiaj li yog txoj hauv kev zoo rau koj. Nco ntsoov.